Bon apremidi, cher internaut. Mersi e bienveni sur Rising Ocean pou lemision Mo Dakor ar Sanzman. Se enn emision, kouma ou kone, nou pe fer dan le kad de lakanpagn elektoral pou ed ou reflesi si ou bizin vot pou lakontinite ou pou le sanzman, dimans 10 novam 2024. E pou le tem d'aujourd'hui, kouma ou kone zordi, 1er novam 2024, e nou pena le swa, nou oblize atard nou lor seki finn pase dan Lil Moris zordi, an term d'enn antors, d'enn antrav anver laliberte d'expresion, anver lademokrasi pou lapopilasion dan so globalite. Parski tou dimoun, kan nou finn leve lematin, nou konstate ki sa inn swiv par laswit par enn kominike spesial de l'ICTA ki pe amenn, pe blok tou bann rezo sosio, ki li Facebook, ki li WhatsApp, YouTube, ou mem ankor bann lezot platform piblik kot dimoun kontan surfe, dimoun kontan met bann komanter, dimoun kontan donn zot lopinion. E sa, sanble-t-il ki nou ti toultan tann dir enn zour kapav ariv sa, me zame nou ti kapav krwar ki dan enn Moris ki se di modern, ki dir nou enn high income economy, kot nou dir nou promouvwar laliberte, nou konstitision dayer, li dir ki nou, le drwa de letr imin, li fondamantal dan le pei, me nou trouve la finn ena enn serious breach de nou fundamental right, se right to expression. E tou dimoun, biensir, soke mem dan lesfer politik ou mem dan lasosiete sivil, e paret-il ki zordi, ena enn mo osi ki pe remont a lasirfas, se VPN, kitfwa boukou dimoun inn deza koumans gagn akse a sa, pou zot liber zot bann lozisiel, pou zot kapav ena, vreman, zot kapav vreman ena akse a bann platform sosio. E pou nou diskit lor enn size d'osi gran linportans, kot nou trouv konstaman, konstaman finn ena bann aso anver notre demokrasi parlimanter, ranvwa de zeleksion minisipal, nou trouv osi bann arestasion ki boukou dir arbitrer, kot pe amenn sirtou bann opozan politik. Me zordi nou kone ki louti politik, la nimerik, linternet, zordi li enn zouti de kominikasion ki paret-il ki pe servi pou sey blok li dan vreman le build-up pou lezeleksion ki pe vini. E pou nou diskit lor enn size parey, nou ena le plezir pou nou akeyir lor nou plato Maître Neelkanth Dulloo, ki enn avoka, me ki osi enn kikenn ki tre souvan li lor bann rezo sosio, li osi lor bann plato mediatik pou fer lasansibilizasion an se ki konsern nou pei, pou vreman amenn enn, seki nou apel enn eklersi, enn minds, enn panse politik ek filozofik. Donk, bienveni, mersi e bienveni, Maître Neelkanth Dulloo, ki rann ou disponib dan enn short notice pou et sur le plateau de Rising Ocean. Sitiasion obliz, mersi Ashwin pou linvitasion e bonswar Larepiblik. Mersi. Donk, Maître Neelkanth Dulloo, mo osi, parey kouma tou Morisien, ou'nn leve lematin, ou finn soke. Parey kouma kelke zour de sela, nou tou nou finn soke avek le Moustass Leaks, sirtou ki dimoun finn kone ki zot pe et ekoute, me nou finn ankor pli soke e oripile par bann le konteni de sertenn de sa bann bann sonor la, kot nou finn trouv cover-up, nou finn trouv inpe konplo o some de Leta, nou trouv bann dimoun ki okip bann pos kle konstitisionel, ki zot mele dan bann zafer ki vreman tre, tre grav, ena kot ena mor dom, ena krim kont limanite, le drwa imin, enn seri bann kiksoz. Me sirtou zordi la, Maître Dulloo, nou pou atard nou enn tipe lor seki finn pase e finn slow down. A enn moman done, nou ti pe santi internet enn tipe lour, mem Nawaz Newbuck finn dir sa lor Radio Plus. Me zordi la, pou nou trouv sa swivi dan enn kominike ofisiel ki pe blok tou bann rezo sosio, e pa zis pou enn zour ou de zour, ziska le 11 novam 2024, ki ve dir lezeleksion. Donk, ki ou bann premie komanter, eski nou dan Kore di Nor zordi? Mo zwenn ou pou dir ki mo soke e mo osi gagn onte, enn laont, dan le sans ki, les mo dir li, gramatin, kan enn kamarad sonn mwa, dir mwa ki ena sa bann posibilite la, mo pa'nn tro pran li kont, mo panse ki, we, kapav dan domenn piblik, me mo pa krwar ki le MSM pou al osi lwin ki sa. Me kan gramatin, lafami koumans met azour, konekte, televizion, check news, check tou, mo trouv mo tifi vini, dir mwa, "Be papa, ki pe arive? Ki problem?" Nou koumans cheke, be nou koumans cheke, nou koumans verifie. E ariv enn moman, mo tifi dir mwa, "Be papa, telefonn Pinokio la, dir li, ki arive sa? Nou an konze, nou dan sa sitiasion la." Me lerla, ofiramezir, ou koumans analize, ou trouve, be, ou koumans relie bann dots, be, le MSM pe fer tou pou tou pou ki laverite pa eklate. li nepli pe zwe lor platform ki AI sa, robo sa, fos sa, ofiramezir ki Misie Moustas, ki mwa mo panse, mwa, boukou dimoun dimande Misie Moustas kisannla, me mwa mo dir, mwa, Misie Moustas, se Misie Kistnen, Soopramanien Kistnen. Li ena enn moustas isi. Ve dir so nam pe plane. So nam pe plane lor lafami Jugnauth. So nam pe plane lor latet Premie Minis. So nam pe plane lor latet Kobita Jugnauth e Company Limited, ek lor tou sa bann dimoun ki nou finn tande, avek ki mo ena de tre, tre bonn relasion, me zot kone ki seki inn arive yer, mesaz ki finn difize yer, apart Kobita Jugnauth, apart li, me tou dimoun ena possible case conspiracy. Parski li, li pa ankor ariv lor li pou kapav dir ki li conspire, parski manier ki li finn koze, li pe zis donn bann indikasion as to whereabouts. E kouma li kapav konn whereabouts isi, tre probableman ki ena servis de ransegnman nasional dan so lame. Tre probableman ki ena lozistik biro Premie Minis dan so lame. E li kler, tou dimoun ti pe per pou dir li, mwa, a serten moman, ti pe per pou dir li. Me lepouz di Premie Minis, Kobita Jugnauth, ena enn mainmiz extraordiner dan lezafer de Leta. Dimoun pa pe dir li, mo panse, mwa, ki mo pe koumans dir li kler e ki mo kapav. Ou pena enn such evidence as... Non, mo fer inference, mo vini, mo kapav fer inference, e seki mo kapav mem fer bann direct circumstantial evidence, direct evidence, circumstantial evidence, inference. Mo kapav fer li parski nou trouve ki nou dan enn sitiasion ki Premie Minis pa le sel met abor. Li kapav petet li form parti, zame mo krwar dan lemond inn gagn sa, enn Premie Minis ki form parti dan enn komite ki diriz pei. Li pa Premie Minis, li form parti. Petet mem li form parti pa dan premie komite ki diriz pei la, li dan second subcommittee. Savedir, dan Konsey de Minis, li pa la, li zis prezan dan parlman. Nou la, sa sitiasion la, nou la, dimoun toulezour koz ar mwa, dimoun dimann mwa, me zordi, lematin, kan mo'nn sorti lakaz, mo'nn al lakour, bout an bout larout, dimoun inn bes vit, inn kriye mwa, mo'nn marse, mo'nn rant lakour, mo'nn tarde pou rant lakour, e mo dir mazistra sorry, enn tigit an retar, parski lor sime dimoun arete, inn dir, e zot pe dir, e mo pe dir. Ou pou tini rezo sosio ziska le 10, le 11, ou pou gagn bate bef 60-0. Se sa lakoler lepep Moris. Lakoler, le tribinal lepep, kouma ou dir li? Tribinal lepep. Maître Neelkanth Dulloo, li inportan osi ki nou met li an perspektiv, ekout lapopilasion an limem, e petet lor so laspe legal. A ki nivo enn gouvernman ouswa bann institision apropriye kapav ekout, fer enn phone tapping, par exanp, parski nou trouv sa dan domenn piblik, li finn leak aksidantelman, ou, anfin, pa aksidantelman, mo panse ki ena enn rezon deryer ki li finn leak, me legalman, eski ou kapav fer phone tapping tou dimoun koumsa? Sirtou dan enn repiblik, dan enn pei ki se di souvrin. Dan tou pei, ena phone tapping, ena sirveyans nou bann telefonn. Me selman li bizin et otorize par lalwa. Donk, bizin ena enn aplikasion an bonn e di form devan enn ziz Lakour Siprem, nou apel sa bann ex parte application in chambers. Savedir aplikan, kan li pe apply pou fer sa prosedir de phone tapping, phone surveillance, lor bann grounds trafik de drog e national security oubien terorism, li bizin vinn devan ziz, li bizin dir, be bon, mo pou tap Neelkanth Dulloo so telefonn, parski nou panse ki li ena bann koneksion avek bann teroris, nou panse ki ena bann koneksion avek bann group disidan dan pei la mem, li kapav enn threat pou national security, oubien nou panse ki li heavily involved dan gro trafik ladrog. Lerla ziz la pou gete, pou dir, be bon, an bon, pe amenn sa pou li la. Me ki evidans ou ena? Kisannla ki'nn dir ou sa? Kot ou'nn tann sa? Kikenn inn dir ou sa? Ou ena bann first hand prima facie evidence, ou ena bann leaks, ou ena bann informasion, ou'nn fer enn evaliasion so bann assets, ou'nn gete eski li live beyond means, so madam kisannla, so zanfan kisannla, eski ou ena tousala, oubien ou'nn ekout enn malin, oubien ou'nn ekout enn minis di gouvernman MSM, oubien enn depite gouvernman MSM, ou pe vinn fer sa la? Lerla ziz la, li pou deside li, dan so aplikasion in chambers, eski li panse ki sa warrant grant dan order ex parte, oubien non. Li dir, wi, ok, fer sirveyans. Li kontrer a lezot lord parski li pa pou deklar sa lord la piblik, se zis lapolis ki pou ena sa. Normalman, se le komiser de polis ki fer sa, bann Drug Enforcement Agency ki fer sa, oubien Leta ki fer sa, atraver minis de Linterier. Donk, ou pe dir nou, li dan enn kad spesifik, dizon, pou bann trafikan, wi, bann teroris, et cetera. Wi. Me le sitwayin lambda, eski nou kapav tap li koumsa mem, parski la, pa gagn drwa. Parski nou trouv osi ena konversasion bann zournalis, nou pe koze la, hein. Pa gagn drwa. Pa gagn drwa fer sa. Pena lotorizasion fer sa. Inn finn fer li, savedir li ongoing, savedir ki ena enn insider ki involve ladan, laparey la ar li, li zis bizin nimero telefonn pou li ekoute, e kan li pe asiz laba, li koumadir enn dimoun ki pe asiz dan lizinn disik, pe ranpli disik dan sase, me sa pa anpes li pran ti ledwa, tous, tous disik la, tous, tous li dan so lalang. Se sa ki finn arive. Alor, li permet li ale, mwa, mo panse, mwa, pli ale, kouma mo dir ou, lefe Kistnen, kitfwa, enn dimoun insider laba mem kot zot mem, ki manz lekou e ki res dan le sistem e ki fer tousala pou zordi li liber so konsians, li liber so lam, li rann lasosiete enn servis, li fer enn konfesion parey kouma nou abitie fer konfesion dan tou relizion, nou al explik nou bann problem, nou bann om relizie, ena bann confession exercise ki deroule, ki ou pe konfese a enn om relizie e ki li, li relie le mesaz a Die, e Die relie le mesaz a lom relizie, e lom relizie dir ou koumsa, be ou pe et pardone, ou pe et relaxe pou seki ou finn dir. Mo panse, mwa, dimoun la konn tre bien lafer de Leta an se ki konsern boukou bann magouy, boukou bann trasman, boukou bann murder. Alor, li pe rann li a levidans ki li sipoze aplik sa prosedir de disclosure pou dir pa fer nanye kan mo kone pa kone, parski la, dan sitiasion ki ena la, ki valer ki pli inportan, se pe disclose bann maldonn. Zafer ki pe dir ki pa ti gagn drwa record, pe record, mwa bann lezot kamarad MSM pe dir, pa sipoze record. Mo tann bann la dir koumsa, me bann danzere sa, bann danzere, akoz zot record nou. Nou panse le konteni ki nou tande, komiser de polis, cover up, finn ena mor dom, se drwa imin, li konsern tou la, hein. Seki pli komik dan bann soz la, se konversasion komiser de polis, kan li telefonn asistan sirintandant Matar, li dir, "Eh, Matar, kave mo pe sort Rose Belle, mwa, kot sa kouyon la pe kasiet dan kwin Terre Rouge, dan kwin Phoenix, dan kwin lot ek so bann zoure." This is the best entertainment recording so far. Nou kapav dir, wi, komiser, korek. Koumsa mem ki to bizin deal kan ena bann sitiasion parey. Donn twa infrastriktir, donn twa flyover, donn twa tousala, me trafik la ogmante. Alor, ena enn problem de management. Alor, vremem, li bizin trap telefonn zour, zoure. Me apre sa, koumadir, kan ou ekout sa, ou dir, be, wi, be komiser, mwa, mo dir, mwa, fransman, wi, koumsa mem ki bizin koze. Me letan koumans ekout, lot pe telefone pou marsan briani, lot pe telefone pou fou andan, lot pe telefone pou pa donn kosion, lot pe koumans dir, hein, trap, fer bann zafer ar Duval so garson, bizin fer sa ar Duval so garson, bizin met sa ar Duval so garson. Pe donn instriksion medsin lezis. Pe donn soz, enn case murder, be gete kouma to kapav trase. Apre lerla, yer kan nou vini, kan nou trouv sa gro konplo la, sa gro kase ranze la, be mo panse, mwa, bann la finn bizin al get Premie Minis. Inn koumans dir li koumsa, be to pou dan beze, aster lepep nepli krwar to zistwar AI sa. Dimoun kone ki serye sa. Alor, pou li, Premie Minis, li net advise, mwa, mo panse li net advise, ki li pou fer less damage pou li, ki li cancel tou platform sosial, tou rezo sosial, ki dimoun ekout seki bizin ekoute. Alor, kanmem li kone ki lepep pe araze, pran koler, ki li blok tou rezo sosio, pa fer nanye. Kanmem zot an koler, kanmem zot soz, pa fer nanye. Kanmem pou al gagn bate 60-0, pa fer nanye. Pourvi zot pa ekout sa bann lezot recording la. Parski lezot recording la, fatal. Fatal dan lafer Kistnen, seki mo kapav aprann, fatal dan lezot tranzaksion finansier internasional, nasional, conspiracy. Eski ou panse ki, ki pli damaging pou li? Ou pe dir ki li konstate ki vomie dimoun pa ekout sa bann bann sonor la, ki li blok le rezo sosio, me nou trouv la osi enn tole pe leve, parski kan nou pe koz rezo sosio, nou pa pe koz se zis bann zouti pou bann zournalis, me tou dimoun zordi servi rezo sosio, dimoun get film, YouTube, dan kat kwin de lil. Donk, enn dimoun la, li peye, li pa gagn li, me osi li prouve ki legalman parlan, Met Telou, eski li normal ki enn kominike sorti ou zis bann koumsa le rezo sosio dan enn demokrasi? Ena enn misie ki mo salie so kouraz, ki konserne par le departman konserne, ki soumet so demision se matin. Wi, mo trouv sa. Sa, mo dir li, mo salie li, mo dir sapo a li. Du Cybercrime Unit. Wi, sapo, misie, ou ena kouraz, ou form parti dan bann kategori citizen kouma nou. Welcome on board. Parski lezot dimoun pa pou fer li, parski zot ena boukou a perd. Kapav, ena bann kamarad ki ena bann relasion extrakonzigal, zot mem zot pe tranble toulezour, zot pe demann koumsa, "Ey, eski nou record nou isi? Eski nou bann la pou mars?" E finn ena bann siblaz. Tou bann ki ena bann relasion extrakonzigal, pena pou gagn traka. Parski inn sible bann dimoun dan bann tranzaksion inportan. E pou mwa la, valer dizour, de o nivo internasional, si ti Lamerik, si ti Langleter, Lafrans, Lostrali, bann pei kot lademokrasi ena valer, good governance ena valer, be, Jugnauth dan problem, lapolis ti pou asiz ar li. Ek tou so bann protagonis. Lapolis ti pou fini intervinn. Wi. E sa mo dir lot fwa la, zot atak komiser de polis avan, stratezi la, mo trouv li koumsa. Zot pa'nn atak lezot dimoun, apre dernie la zot vinn ek soz, parski zot atak komiser avan, mo'nn dir sa. Wi. Kan zot atak komiser la avan, aster la, kisannla pou al arete? Wi. Kisannla ou pou al arete, misie Dip? Ou pou al aret dimoun la dan bann kontex parey? Mo panse, mwa, la, petet ki ena enn gro pli bel operasion dan so latet, li bring down tou sa rezo sosio la, pou mesaz pa pase konsernan bann leaks misie Moustass, bann leaks misie Kistnen, Soopramanien Kistnen, mo kriy li misie Moustass. Pena sa bann leak la, pena share bann lezot informasion an se ki konsern bann problem ki depite, minis pe gagne lor koltar dan bann reynion noktirn e dan bann exersis de port-a-port. Wi. Ena problem lor zot, dimoun pe tir lor zot, dimoun pe menas pou bat zot. Sa osi enn kote. Apre osi, eleksion pe vini, tou dimoun apreann ki pou ena bann trikaz elektoral, tou bann parti politik de lopozision e extraparlimanter pe vey li de pre an se ki konsern bann trikaz elektoral. Donk, apre, Jugnauth pale ki ena bann video, bann leaks konsernan limem pe koze, e konsernan so madam, e konsernan so mama, konsernan bann zafer de fami. Kouma mo dir ou, li finn bizin fer enn konnri mem kont enn sertenn dimoun, pou bann la gard li lor kontour koumsa, e ki li pe krwar, li, li pe al ver enn gran viktwar elektoral, e li koumans santi. So kanpagn koumans mal mem. Li koumans mal dan lesans ki kan enn premie minis pa gagn kolistie pou vinn ar li dan sirkonskripsion nimero 8. Wi. Enn move sign sa. Kan li koumans debaras bann lezot, li koumans apel sesi, sela. Ou trouve so lekip. Wi, wi, wi. Mo ti ar kamarad Mervyn, mwa ek Rama Valayden, mo ti dir ki, ah, donn pran Yogida Sawmynaden kom campaign manager, me nou donn enn semenn la. Wi, mo rapel, mo ti, wi, wi, nou donn enn semenn, ou ti la. Nou donn enn semenn, pa mem enn semenn, li fini out. E deziem la si nou inpe bloke la, si deziem la si nou koumans ar li la. Kitfwa li pa pou ena campaign manager ziska li terminn sa eleksion la. Me nou pa ase mesan, nou pa pou fer sa, nou pa pou anbaras twa, Prime Minister. Nou kone to dan enn sitiasion delika, nou pe fer le sans du fair play avek ou. Me li pa pe fer le sans du fair play. Li, li finn trouve ki dan enn sitiasion difisil, li nepli koz AI aster, li bizin fer tou pou tou pou sa pa rantre. Me zafer ki li pa'nn kalkile. Li pa'nn kalkile kouma mo'nn dir o koumansman. Ena sa VPN sistem la, ena tou sa bann browser la, ena tou, pa pou anpes misie Kistnen tir video, pa pou anpes nou emision et difize. Dimoun pou kit sa platform Moris la, zot pou pas par platform internasional. Ki ou pou kapav fer, misie Jugnauth e madam Jugnauth? Ki ou pou kapav fer? ou pou blok internet lor nivo internasional? Pa pou kapav, bann Morisien, ha, zot malin, ha. Zot pou resi gagn ou ek ou emision. Nou kone toultan li tre debrouyar. Li debrouyar. Met Redalou, ou'nn koz enn tipe la lor laspe moral, laspe etik, ki tre, defwa li kapav pli inportan ki laspe legal. Tou seki legal pa moral, tou seki moral pa legal. Lor laspe legal, mo'nn tann kelke politisien, notaman Nando Bodha dir li ki zot pe viz pou met enn inzonksion pou kapav aret sa kominike, sa desizion de ICTA, et cetera la. Ebe, ou, antan ki enn om de lwa, sirtou ki nou kone le laps de tan, nou ena zis 10 zour devan nou, nou kone enn inzonksion, mo pa tro konn teknikman kouma sa pase, e ki pwa sa kapav ena pou esey kontourn sa, ranvers sa desizion la? Ninport ki sitwayin de la Repiblik, dan bann kontex parey, ena locus standi, savedir li ena lezitimite pou al met enn kes lakour kom enn sitwayin de la Repiblik an se ki konsern desizion ki l'ICTA finn pran lor zestion dezafer rezo sosio. Donk, mo aprann ki ena boukou bann kamarad de bonn volonte pe travay lor la, ena boukou kamarad ki pa pou kapav tini, pou bizin, pa pou kapav tini. Kot mwa, mo pa krwar lakaz mo tifi pou kapav tini 10 zour san internet, mo madam, mo tonton, mo tantinn, bann dimoun ki bat lor 75 an, pe revolte la, hein? Wi, wi, wi. 75 an, dir mwa gramatin, dir mwa, be, to pa kapav fer nanye kont sa Pinokio la, la, li'nn blok nou internet la, kouma mo pou fer tanto la? Wi, dimoun kontan get fim, get televizion. Li dir mwa gramatin, letan mo pe rant dan loto. Kouma dir, touzour mama dan lakaz la, la, akoz mwa ki'nn ariv tousala la. Li koumsa, tou bann per de fami, tou bann head of a family will be targeted. Dimoun pou target zot, hein. Pou dir, kapav pa pe gagn internet la. Mo tifi pe dir mwa, papa, koz ar Pinokio. Koz ar li, telefonn li, dir li. Li pa posib. Me la, ki pou arive, ki sitiasion, kan pou rant lakour, si ena locus standi, pou dir ki l'ICTA so desizion unreasonable, alor nou pe rod enn inzonksion, oubien nou apel li, nou dir li vinn lakour lindi, vini lindi, vinn explike, me dan ki sirkonstans to finn bizin fer sa. Aster li ki li pou vinn explike li ICTA. Eski ICTA pou vinn explike ki ena bann leaks de Misie Moustass ki deor e ki sa pe zenn Premie Minis, ek Premie Minis so lantouraz, ek Premie Minis so madam? Alor nou, kom ICTA, nou enn brans exekitif di Mouvman Sosialis Morisien, MSM. Alor, nou pou bizin pran bann pozision. Kisannla ki'nn fer konplint? Premie Minis inn fer konplint ICTA? Kisannla direkter ICTA la ki'nn tir sa? La isi, pou deryer la, la, ena enn lot conspiracy ankor. Mo sir ki bizin apel bann ki koz, fer ICTA, e bizin zour zot papa atraver le zargon morisien pou dir li, be ki to pe atann pou aret sa zistwar la? To get momem, to pa pran okenn aksion. Koumsa ki pe arive dan le fin de règn, a la Mugabe. Alor, Kadhafi, parey, perdi pouvwar, koumans kontrol partou, perdi, perdi, lepep take over. Me selman la, mo apel enn zafer, ou demann lokazion serye. Bien sûr. Mo apel a lintelizans de lelektora morisien. Pa al fer manifestasion. Mwa, personelman, pa desann. Ou kone, kan dimoun inn finn desann bann dernie moman, lapolis inn vini, inn finn fer bann reprezay tre robis. 10, 15 dimoun desann pou fer manifestasion, lapolis fer reprezay robis atraver tou so ierarsi. Apre, kan lepep desann ar zot, zot taye, zot ale, zot kit pei la dan lame tou bann kamarad ki swadizan pran pouvwar dan lame atraver bann rebellion, atraver bann emet. Alor, tou lezafer de Leta, lebien de Leta gagn problem. Li ti koumsa, kan sa misie, Deputy Prime Minister Obeegadoo ti zer lezafer de pei kom enn Prime Minister, mank lexperyans, olie apel o kalm, olie dir so bann gard rant andan, pa fer nanye, pa provoke, olie larg boug la aswar, mwa ek Valayden, nou ti al Kazern Santral, mwa ek Valayden, nou dir larg Dominique Seedeeal apele, larg li, pou ena problem aswar, larg li, me ti bizin fer plezir bann Bobby Hurreeram, bann Steven Obeegadoo, e Premie Minis pa ti dan pei, zot montre ki non, zot zer pei, vinn finn gagn bann domaz apepre 50, 60 milion roupi. Mo fer enn apel, rezo sosio down, manz kou pandan 10 zour, pa desann al rod fer manifestasion, parski Ti Jugnauth pe atann zis sa mem, kouma ou desann, ou fer manifestasion, li pou fer enn reprezay robis, e kan li fer enn reprezay robis, se zis pou detourn latansion, se zis pou kre dezord, lerla li pou ena enn grounds pou report eleksion zeneral. Pa fer sa, manz kou, dizour enn ti mama sa, get televizion, pa neseser net rezo sosio, ranforsi bann kad familial, arete Facebook, arete pandan 10 zour, prepar zot pou eleksion, prepare bien, gramatin kouma laklos sone, vot dan premie ziska midi, depi gramatin 7 er ziska midi, fini vote papa, lerla zot pou regagn zot internet. Me li pou enn batay legal si, me mo dir dimoun pa desann lor sime, pa rant dan sa bann zwe la. Alor, mersi pou sa apel o kalm la, Met Duloo. Li inportan ki nou res lisid e nou reflesi intelizaman. Paret-il ki li enn trwaziem lockdown ki Moris pe al kone, me set fwa si, ironikman, san rezo sosio, parski pa tou dimoun ki pou vreman gagn akse o rezo sosio. Dan tou seki pe traverse la, Met Duloo, ou ki enn om de terin, ki lor terin politikman, ki domaz sa kapav pe fer e le gouvernman sortan an term de, ena boukou bann prediksion ki'nn sorti, bon, ena bann sondaz agos, adrwat, par exanp, Pulse, pa tou dimoun ki dakor ar li, me dapre ou, avan lepizod Moustas, apre Moustas e la apre Moustas bis, si nou kapav dir li, dapre ou, dan ki direksion nou pe ale? Me elektoralman. Elektoralman parlan, apartir zordi tanto, mo pa krwar Lalians Lepep kapav fer port-a-port. Mo pa krwar apartir zordi vandredi tanto, mo pa krwar ena enn kandida de Lalians Lepep ki pou al divan laport dimoun pou dir, "Vot mwa, vot Pravind Jugnauth kom Premie Minis sa pei la." Mo pa krwar to pou kapav al tap laport dimoun. E mo konsey zot, pou zot prop sekirite, kouma Bhagwan ti dir dan parlman, met zile par ros, pa desann. E pa pou ena rezo sosio isi pou zot fer politik. Wi. Mo konsey zot, mwa, mo pa kone, res zot lakaz, atann rezilta. Parski li pou enn problem pou zot. E kisannla ki'nn desid sa? Les mo dir ou, parey kouma nou ena enn kabine fantom, head par Fantomas. Se gouvernman Fantomas ki'nn desid sa gramatin la. Pa tou dimoun ki dan MSM ki dakor ar sa, hein? Wi. E la nou fini kone, nou fini mor la. We are dead ek sa desizion ki nou finn pran la. Alor, li'nn pran desizion pou zis pa konn konversasion Premie Minis, konversasion so madam, konversasion Premie Minis so mama, konversasion tou bann dimoun ki toutotour Premie Minis, al lor enn lot nivo, lor nivo size, lor bann nouvo epizod. Bon, nou pa tro kone ki bann prosenn bann sonor ti pou anonse. Wi, me ena enn tablo, mo krwar zot pe dir sezon 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, e ena ankor sezon pe vini. Parski dimoun la, li, Misie Moustas, Subramania Kistnen, li pena bel zafer pou fer, li. Li zis la pou download, mete, download, mete, download, mete. Li kapav fer sa sak enn er-tan, li. Alor, zot prefer pa fer nanye kanmem pou gagn lamerdman lepep, me pa les zot tande. Me tro tar. Mo pa krwar ki operasion Misie Moustas pou pran enn sal kou. Okontrer, dimoun pou al rode kot li pe poste sa kou la. Kanmem li al Nikaragwa, li al poste lor enn kont, ou trouv bann malin kot nou pou al la Nikaragwa, pou al rode ki ena ki pe la. Wi, ena boukou bann operater ekonomik si ki pe afekte. Mem bann etidian, ena enn sindikalis ki'nn kontakte mwa, dir ena bann etidian osi pe gagn difikilte, parski boukou bann zafer fer online, ena boukou bann biznes, bann shopping, bann rezervasion. Donk, li ena enn kou ekonomik, nou imazinn nou, nou kapav imazinn nou ki petren nou met. Il s'en fout du kou, reperkision, domaz ki kapav ariv bann dimoun pandan sa 10 zour la. Provided ki li gagn eleksion e li res o pouvwar. Sak fwa Moustas koze, li azout enn pitay. E mo ti dir dan mo miting samdi le 26 oktob, mo dir sak fwa ki Moustas pou koze, to pou donn enn konpansasion, ena bel posibilite avan le 10, to konpansasion fini ariv 40 000 roupi par la. Parski sak video, to pou donn 2000, 3000, 5000, parski li dan enn sitiasion pa kapav rekipere la. Dan downfall, kouma dir enn avion la, inn dekole depi so bann laltitid, li pe aterir la. Inn dekole. E la, mo ti a kontan, rezo sosio, lot la, pa bizin nanye, mo ti a kontan pas laparol a mo kamarad, pa pas laparol, adres mo kamarad, mo bizin dir le regrete Xavier Duval. Ena ankor letan pou zet leponz la, dan ring box la. Fer to bann antrener zet sa servet la. Dayer, nou ti trouv li tir enn ti kominike lor lafer komiser de polis, inpe anbigu, me li voice out omwin, nou trouv sa. Wi, me la, gete la. Voice out, enn kou nou gete la. Se la, give up. Abandonn, dir nou pa pou partisipe kan nou mete pou sov lafas, pou lavenir. Nou rapel le PMSD ti demisione an 2016, kan ti pe sey amenn le Prosecution Commission Bill. Wi. Nou rapel ki PMSD ti sorti par la grann port, me nou soke kan li finn retourn dan... Wi, me pa li ki kontrole, parey, tom lopresion Frans Thomas ek so bann konpagni, me selman sapo a Richard Duval, sapo a Véronique Leu-Govind, sapo a Khushal Lobine, ki pa'nn finn reziste, pa'nn finn fer, pa reziste, pa'nn finn tom dan labases, inn finn reziste, inn dir non, nou bann demokrat, nou pa pou rant dan sa bann kalite zwe la, parski nou pa trouv sa lozik. Mwa, si mo pa trouv sa lozik, ki lozik? E sa mo dir parfwa, mo dir MSM Company Limited inn vini, PMSD an likidasion, inn bez tou so shares inn aste, inn aste so direkter, so prezidan, so Human Rights Department, so sekreter, tou so travayer. E bann la, kan inn aste zot, zot inn al an likidasion, inn aste tou zot shares, zot inn aret koze otour PMSD, adres problem pei la. Okontrer, okontrer, mo dir enn zafer. Si bann dimoun ki'nn asiste meeting depi Mor Dalbia inn vini e ki'nn desede ziska ler la, zot kapav sot dan zot tom la, zot kapav sot kot zot ete la, zot vini, zot klak bann PMSD, zot dir, "Ki ave sa?" Me se kwa? E mo get enn fim lontan, Sir Gaëtan kan pe pas pouvwar Xavier, li dir, "Pa fer nou onte selman. Pa fer nou onte." Wi, wi, wi. Me zordi, PMSD, mo dir ou, avan mo ti panse so valer dan sak sirkonskripsion, se 500, 1000, 1500, depandan, tousel, hein. 500, 1000, 1500, pa plis ki sa. Kot mwa dan nimero 4, so PMSD, so elektora, kan Aurore Perraud ti la, dan nimero 4, kan ti pe fer kanpagn ar nou, nou pa dir bizin sa ti 5 sou la pou fer 1 roupi, so valer ti zis 1500 vot li, 1500. Leres vot se travayis MMM. Li ti zis 1500 vot. Me la, la kot li arive, sa sitiasion la, li nepli laba li, madam la ti enn ti soz, li nepli la, Adrien vini, me Adrien so valer PMSD dan nimero 4, mo dir li, fran, li varye ant 500 a 1000. Leres pou elektora MSM, leres pou elektora MSM, mem pa Platform Militan, mem pa Ganoo, Collendavelloo, Obeegadoo. Mo pe koz zis Xavier Duval so lafors dan nimero 4, li ant 500 a 1000, leres se MSM. Savedir vot ki li pou gagne dan nimero 4 prosenn eleksion, si li pa deziste aster la, savedir ou ena pou pran so kalkilasion ki li gagne, ou tir 1000, ou trouve ki, be, 1000 la PMSD ek leres la se le MSM. Me la valer dizour la, rakle ki ti gagne an 95 pou reprodwir parey. Donk, ou pe predir, nou ki lor terin, ou konn realite terin, boukou dimoun ti pe predir enn raz-de-marée, nou kapav dir, mov, ble, zonn e osi de Nouvo Demokrat, ou santi la ki nou pe rapros nou d'enn 60-0 san apel. Wi. Enn trwaziem fwa dan listwar. Wi, wi. Nou zenerasion pe gagn letan viv enn trwaziem 60-0. La, seki finn arive se matin. Kouma mo dir ou, bann indikasion, sete, kelke tan de sela, sete lao 45. Wi. Ale, li pran 50 apre eleksion, apre meeting Curepipe. Li ariv 52. Mwa, depi bien avan, mwa, mo ti dir 52, 58-2. Nou ale la, 58-2. Mo ti dir avan 58-2, mo ti dir zis Pravind Jugnauth avek Alan Ganoo pou eli. E mo'nn mintenir mo skor ziska ler, toultan mo dir, we, kapav zis sa de sirkonskripsion la, nimero 8 ek nimero 14, ki pou kapav fer diferans. Leres, bann kamarad pou travay pou soz. Zis nimero 8, parski Premie Minis laba, ek so viktwar ki li'nn gagne, ek manier ki li depans so kas, atraver Kistnen Papers, nou trouve, li pa pou arete. Pa vinn dir mwa ki aster la, li pa aret donn manze, bwar, li pa aret donn kas, li pa aret donn soz. E li pou al fer enn fos afidavit tou apre sa la, apre eleksion la. Wi. Sa kantite kas ki li pe depanse la, la. Laverite, mo dir, li kapav pourswiv mwa, li kapav fer vinn aret mwa tou. Li pa pe, afidavit ki li pe fer, ki li pou fer konsernan eleksion, se pa larealite, se enn foste. Donk, mwa, mo pe panse, mo pe trouve ki mo ankor gard sa de sirkonskripsion la, mo ankor dir 58-2, me la, apre seki finn arive se matin, san okenn gran nor, san nanye, konesan lintelizans sa lepep la, pandan 10 zour, pa pou ena internet, konbien boyfriend, konbien girlfriend, konbien husband, wife, granmer, granper, maternel, paternel, travayer, sistem ledikasion, petite et moyenne entreprise, wi, wi, gro lozistik, wi, gro antrepriz, gro management companies pou soufer, pa pou vinn soufer akoz Kim Jong-un pou al perdi eleksion ek Fantomas si pou degringol ansam ar li. Pa akoz sa. Donk, mo panse, mwa, pou enn vot de sanksion, kler e net, enn vot de sanksion, pou li pou 12-0, pena bare. Parski gramatin, avan mo vinn get ou la, mo sort lakour, mo fer enn ti letour Sainte-Croix, Abercrombie, parski ena enn de bann kamarad, mo al get zot pou bann organizasion. E bann la pe kriye, "Rod internet la!" Finalman, Met Delou, internet gratwi pou bann zenes, me pou gaspiyaz. Parski pa pe kapav Me mo pa kone ki'nn pas dan latet Fantomas pou advise Kim Jong-un fer sa. Nou ankor perplex ziska ler. E mo panse li pe mintenir, me presion popiler petet pou fer li sede. E si li sede isi, li kone ki enn lot leaks pe vinn deryer li. Se sa. Donk, li dan enn catch-22 situation. Li dan elikopter, elikopter pou pran dife avek enn misil, eski li zet so lekor dan enn basin anba ki ena rekin? Dan lamer ki ena rekin. Ki li pou fer la? Elikopter net targete par misil, sel solision se sot dan elikopter la, zet dan delo, anba ena rekin. Ou dan sa sitiasion la, la, Misie Pravind Kumar Jugnauth. Son Excellence. Met Delou, ou ena lar di metafor enn tipe a la sos bollywoodien, parski mo tann boukou bann zournalis dir ki nou tou, Nawaz inn dir sa, ki nou toultan panse dan bann fim Bollywood ou Hollywood, nou trouv spying, nou trouv phone tapping, me nou trouv li enn realite. Dan kontex elektoral ki pe vini, nou pou koz enn tipe la, mobilizasion pou miting ki ena dimans le 3. Me ou, antan ki enn kikenn ki pe donn enn gro koudme Lalians di Sanzman, nou rapel ki ou dan nimero 4 e enn tipe osi otour. Eski ou panse ki Lalians di Sanzman, se enn blok ki vreman li pran not latanperatir de sa bann derapaz la e zot pou pa fer bann erer parey a lavenir, kwake mo trouv li dan le manifes, parmi bann lax ki finn ena, pe koz lor sekirite, pe koz lor bizin kapav wipe out seki nou apel leta sirveyans e tou sa. Ou santi sa blok la ena lavolonte avek lasazes de bann ansien e pou vreman make sure ki nou pei li respire, li libere, kouma Dokter Navin Ramgoolam pe dir li. Kote Lepep, ou koumans par ena Ivan Collendavelloo. Wi. Enn minis ki finn et revoke par sa mem premie minis la, ki pa'nn konpran mem kifer li'nn revoke, kifer li pe revini, pe pran dimoun pou bourik, me mo pa krwar, mo pa kapav best loser, kapav si ena enn 60-0, mo panse mwa, si ena enn 60-0, tre probableman, Ivan Collendavelloo kapav, kan li so sinkiem, siziem pozision, li kapav vinn lider lopozision. Ou ena Alan Ganoo. Alan Ganoo dan nimero 14, la bann sitiasion ki mo pe trouve, la sirtou, li ki pou bizin reponn boukou lor Facebook, lor TikTok, lor Instagram, parski dan sa rezion kot li reste la, tou dimoun konekte. Sirtou bann lindistri, sirtou bann lotel, sirtou bann petite et moyenne entreprise, bann booking ki fer lor Chamarel, bann ti restoran servi Facebook, servi bann koneksion. Mo panse li pou fatal pou li. Nou ena Steve Obeegadoo ki li, petet ziska ler li pa kone ki li pou al koze la, li ankor pe tourn an ron, li ankor pe mord so ledwa, mo pa pou kapav dir ou parski pa kapav predir ki li fer sa. Li kapav kritik gouvernman so ledikasion amor, li zour zot, li kras lor zot, apre li mem li deputy prime minister sa mem lekip ki li krase la. Korek? Xavier Duval, mo konn tre bien, mon ami, zordi zour la, si ti kapav retourn paz kalandriye, ti pou retourne. Me malerezman, li finn al ekout enn bann dimoun, e mo panse, mwa, ki li finn oblize fer sa, sinon li perdi so pos lider PMSD. Parski ti ena enn tantativ, si li pa ekoute, ras PMSD ar li, bannla ti pou devir li anba lao. Linn per. E dayer, bannla dir, mo nepli ekout Maupass, gete ki pou ena. Ti anvi fer sa. Korek? Aster nou res Pravind Jugnauth la limem. Li, li pa pou ezite pou fer ninport kwa pou res o pouvwar. Li pa pou ezite, li. Lot kote, ki nou ena aster? Ansien Premie Minis, Navin Ramgoolam, ki'nn gagn lamatirite, ki li'nn res siport, kanmem so bann lamerd maki zot finn fou li, li'nn res enn boug kredib. Zot fer roller coaster lor li pou kraz li. Me Parti Travayis pa'nn let li down. E li finn rezilian. Li finn rezilian, Parti Travayis pa'nn let li down. E imazine, apre so bann problem, Parti Travayis gagn eleksion parsiel Quatre Bornes. Wi, 2017. Parti Travayis, dapre nou, nou gagn eleksion 2019, nou al lakour, nou finn fer tou, nou finn explike, e nou ankor mintenir ki eleksion trikaz. Enn boug ki dan lasazes, ou get so bann deklarasion, taler ou pou tann enn konferans, ou kapav pou tann enn konferans de pres de li. Mo pa krwar li pou insit, wi, 14 er, mo pa krwar li pou insit dimoun a laenn. Li pou rod lapezman. Ek li, li pa'nn atase o pouvwar. Li pa enn dimoun ki so papa inn donn li pouvwar. Ti ena enn breakdown. Pas par lagrann port. Pas par lagrann port. Ti ena Sir Seewoosagur, ti ena Sir Satcam, apre li vini, li. Tandi ki sannla la, inn eliminn tou dimoun, Pravind. Inn eliminn so Madan Dulloo, so Sheila Bappoo, so Rama Sithanen, so Ramdass Jaddoo. Tou inn elimine. Pou li kapav vini, li. E mem an 2017, kan li vinn Premie Minis, nou konn inpe, bann konsey. Wi. Dan lamanier. Inn per Badin. Inn per Badin. E Badin pe kalkile li ki bonom Jugnauth pou swazir li plis ki so garson. Li pa konn bonom Jugnauth. Li ti panse ki il était le fils adoptif de Sir Anerood. Li ti asiz ar li gramatin tanto. Badin gran malin, nou konn so bann stratezi, enn kamarad, mo salie li pou so manier fer. Me selman sorry. Boukou dimoun get fim Indien isi, sorry, mon ami Roshi. Me ou ena kouraz, ou fonse. Wi. Me selman la stratégie n'est pas bonne. Li ti panse ki pa Pravind ki pou vini, Pravind pou tase, se li ki pou vinn Premie Minis. Ena koun Kalish, wi. Ou ena Richard Duval, le vrai Joe. Pou nou, le vrai Joe, li, nou gagn lokazion kotway li personelman, so fason fer, so lapresiasion, so vwar lesoz, fason ed dimoun, ed dimoun amor. Apre, mo ena mo frer, mo gran frer, mo gran larme, ki ar mwa, ki mo kapav dir ou, mo form parti bann de bann arsitek pou Lalians Rezistans Alternativ ar nou. Mo ti a fer zot apel toultan, zordi mo frer Rex Stephen inn desede, li konn tre bien ki toultan mo'nn fer lapel a Rezistans, vinn ar nou, vinn ar nou. Mo ena li ar mwa dan sirkonskripsion nimero 4, li pe poz dan mo plas. Mo konn so manier fer, mo pe kotway li toulezour gramatin tanto. Enn om a gran ker, mo pa krwar. Mo panse, bann internot bizin kone, sapo a ou, Neelkanth Dulloo, ki ou'nn fer de laplas, ou finn permet ki sa lalians la fer, parski ou finn, ou pa pe poz kandida. Non, non, non. Mo sipoze kandida dan nimero 4. Wi. Mo sipoze kandida. Travay terin, nou konfian enn viktwar fasil ankor, me selman, for the purpose, mo bizin, mem, mo pa bizin dir, dimann mo lider ki ou'nn fer, ki ou pa'nn finn fer, mo lider pa bizin dir mwa ki mo pe fer, ki mo pa pe fer, toultan mo'nn dir li koumsa, deside dan lintere parti, dan lintere piblik, dan lintere pei, apre ou dir nou, nou pou exekite nou. Nou pei, nou priorite. Nou pei, nou priorite. Ramgoolam pa'nn telefonn mwa, dir mwa, mo pe donn to tiket Soubron, ki to panse, eski to ankoler, lot. Non, inn arive koumsa. Kouma inn arive, so tanto nou'nn exekite nou, yes sir, rant dan komite toutswit, travay inn deklanse. Nou'nn fer li koumsa, nou. Parski pei inportan. Pa neseser nek gagn tiket, gagn tiket de la kapav travay la, aret la, la. Inn gagn tiket, inn vinn depite, minis. Me propoze, travay, sanz lezislasion, fer birokratik la bouze. Sa enn lot pli gro zafer, lavolonte politik, li pli gro zafer. Donk, ou pou ena enn premie minis ki per lamafia, ek kont sa kat lider la. Get sa kat lider la, e get sa bann lider la, enn kou. Bizin fer lakonparezon la. Wi. E mo panse, zordi, dimoun bizin koumans fer lakonparezon, met sa la, met sa isi. Ou ava al trouve ki nou pou swazire. Me si li desid pou amenn sa internet la down, e imazine par maler li revinn Premie Minis, ki li kapav fer? Li pou depas Mugabe sa. Li pou equate Kim Jong-un. Li enn ekivalan de Kim Jong-un. Donk, mo apel lepep, swa la li kler. Liberte dez individi, swa la li kler. Depresiasion de laroupi, swa la li kler. Cost of living, extra ser. Kas pa res dan pos. Nou pe bizin revwar bann stratezi dasa. Nepli kapav pran kadi pouse dan sipermarse aster. Ou pran lot ti roulet la, ou roul, roule. Kan ou kalkile, ou bizin aste bann zafer kouma bann zanfan kontan bonbon, kontan lot, lot, lot. Pa fer. Konsantre lor lezot zafer. Komie lakaz koumsa? Nou sitiasion grav ekonomikman, e zot kone nou grav ekonomikman. Li, li zis anvi retourn o pouvwar, samem tou, li pa le nanye plis ki sa, li. E se pou sa ki zordi, pou lepep pa konn laverite dan lezafer de Leta, ki li pran ladesizion, be, li pli sinp. Li pli sinp. Personn pa kone ki pe arive. Cancel tou. Se sa ki li finn fer. Tout à fait. Maître Dalloo, letan pas tre, tre vit. Mo panse nou tourn enn tipe otour de lakestion, ou finn get laspe moral, me osi laspe legal. Pou konklir, e mo panse ou fini indik enpe kifer eleksion la li inportan, me nou ena enn gran randevou, lepep ena enn gran randevou dimans le 3. Kitfwa, a tit de konklizion, ki lapel ou pou lans lapopilasion? Nou kone, sa zafer internet la, li zwe boukou dan lamobilizasion. Linn frene enn tipe, me ou touzour panse li pou enn gran sikse e kifer lepep bizin desann, e le 3 e osi le 10 ader zot a Lalians di Sanzman? Parski se lamanifestasion d'enn dezir di sanzman. Dimoun inn akimile, inn manz zot kou, e zame mo ti krwar ki li pou kapav fer lepep per koumsa. Depi li pran pouvwar an 2019, enn tigit apre Covid. Apre Covid, li met so kote tiranik dan li. Tou dimoun inn per. Pran so ba de lesel, ziska so bann fonksioner, ziska so bann manm de lafors polisier, ziska so bann high hierarchy dezafer de Leta, inn per li. Inn per d'être exécuté, inn per d'être mis à la porte, inn per d'être trete par lapolis pou bann zafer ki pa neseserman et trete, inn per planting, partou inn per. Mo panse, mwa, kan parlman inn disoud, e mo kapav dir li sertennman, mo'nn feel dan piblik, zour ki linn disoud parlman, mo'nn feel, kouma dir, enn liberasion. E mo panse, mwa, ofiramezir, sa manier ki sa sante ale ena vinn, ale ena vinn, koumans pran partou, dan tou diskotek, dan tou maryaz, dan tou laniverser, partou, antie sime. Mo pe marse Flacq lot zour, mo sort enn reynion. Mo pe marse, loto ena enn plas. De madam dan loto pe ale aswar. Ale ena vinn, ale ena vinn. Zanfan lekol pe konpoz lexame, kan fini konpoze, ant braket anba, inn ekrir ale ena vinn. Donk, enn indikasion tre, tre for. Dan bann diskotek, dimoun pe dans lor la, inn arete. Bann dimoun ki pe fer konser, inn arete, inn leve. Sa, se du jamais vu, sa. Donk, linn trouv feeling la, li finn trouve ki zafer la pe sap dan lame. E la, seki li finn fer zordi, mo panse, mwa, dimoun pou rivigovre, pou ena bel, bel kouraz, pou bwar zot Lucozade, pou desann, pou rant dan bis ki pe vinn pou li, pou gagn manifestasion du jamais vu. Parey kouma 82. Du jamais vu. Champ de Mars, Tiran. Plin! Pou ena. Dimoun pou manifeste zot e dimoun pou manifeste zot. Parski li kler, get sa. Si dan bann kontex koumsa la, Jugnauth regagn eleksion. Parey kouma mo ti dir, tou dimoun kone ki Morgan Tsvangirai dan Zimbabwe bizin gagn eleksion, enn kou retour Mugabe revini. Me ena enn problem dan nou sistem. Wi. E bann kamarad ki dan Electoral Supervisory Commission, mo fer enn apel a zot, asim zot responsabilite. Pa krwar inn met zot laba zis pou fer travay ki pou dir zot fer, oubien zot pena kontrol, parski sa pou fatal pou zot. Se sa mo mo dord. Se le mo de la fin, Maître Dalloo. Mersi. Mersi boukou. Pou ou pasaz lor Rising Ocean, ou'nn ekler nou enn tipe lor sa sitiasion tre, tre irzan, nou kot finn ena enn pann, nou kapav dir, e kalkile de bann rezo sosio, me kouma Maître Dalloo inn dir li, e apel o kalm, e biensir, ou ena lokazion le 10 novam pou le Tribunal du Peuple, li pou pronons li, me sirtou ena lamobilizasion du 3 novembre de ce dimanche. Mersi, Maître Neelkanth Dulloo, pou sa tou bann lekleraz. Mersi, Yannick, ki finn a la rezi, tout lekip Rising Ocean, Stéphane Guya e osi Amiga, et cetera, ki ed nou pou la realizasion de lemision. Nou retrouv ou biento ser internet pou enn prosenn emision de Dakor Pa Sanzman. Mersi. Mersi.